Why is it that Yul Edochie, my people, no wan dey im lane? Make e dey im lane o, because Queen May don already dey her lane a long time ago. This woman no even send Yul Edochie, she no even know wetin dey happen to her. So why is Yul Edochie, why is he always coming to Queen May's lane, my people? No wonder Queen May, my people, she don vex finish, send message dey give Yul Edochie and im brother Leo, my people, because she know say na the two people wey dey ginger all the whole gbege wey dey sup for the family like this, like this be that. Wey dey ginger all the whole gbege wey dey sup for the family. That is why this woman now don send message o, give Yul Edochie, say enough is enough o, say she no go take am again. Wetin dey happen? He has moved on with Juju Ekwensu. Why is he still monitoring her and her movement with her business partners, my people? Wetin dey shele? If she dey do business with all these her business partners dem, she dey do am with open mind because of wetin she knows what is at stake. And she has to put in as much originality into anything she's doing as possible. Even this her advertising, she has to do it in a way that people will believe her that this thing is working. But she no know say Yul Edochie dey for one corner dey monitor her. See her closeness with all those men is too much. This one, this one, that one. So tey e go gossip am with im kinsmen dem. Say make dem see wetin Queen May dey do. Say a whole married woman. Say make dem see wetin she dey do for outside, my people. Say in fact, one of her clients sef nearly kiss her for the video. Una dey see am? Say some of them, they go dey lie say they dey hold, they need advertising. While as all of them, especially all those big, big men dem, they are just looking for a means to come close to Queen May. Because una know now, nobody wey no like better thing. Since say Yul Edochie dey talk say he no want better thing, Odogwu men, the real men, the wey say they know better thing, all of them now don dey try their luck. Whether Queen May go consider all of them, we no know say the thing, my people. We no know say e dey pain Yul Edochie o, my people. Na so e go gossip this woman for where im kinsmen dey. Say make dem see wetin Queen May dey do o, all this one o, my people. Una know say there is a limit to all this nonsense. Na him Queen May come out, my people, come fire am. According to all the gist wey we dey hear underground, my people. Say Queen May dey talk say make Yul Edochie, make e dey im lane, let him mind his business. Wetin concern her? Wetin concern am with all her business, with her videos and everything? So na him be say e still dey come outside, come dey look wetin she dey do. So na him be say im secret now don cast. Say e dey always come her page, come dey mope and everything, dey see as she dey take run her level, my people. Una know say Yul Edochie, e dey always like to do over sabi. Because of wetin? Because he knows say he has already lost it all. And Queen May is not having it. Why is he still monitoring this woman? What is his business with how Queen May does her business? If she like, make she decide say, okay o, say na hugging na him she wan take dey start her videos. Wetin concern Yul Edochie, my people? Abi make she decide say any of her male clients, like, she must hug them first by fire, by thunder. Even if they no want, she must want am. Wetin concern Yul Edochie? So tey e dey carry am go dey gossip kinsmen dem, say make dem see o, say see wetin Queen May dey use im name dey do. Una dey see am? I no come understand wetin dey sup for this guy. This guy has refused to move on. Everything wey this woman dey do like this, this guy just dey monitor this woman 24/7. Na him e focus on top him page like this, use am dey do surveillance all about. Na him know the latest male client wey say Queen May get. So tey, my people, jealousy wan kpai am. If e see am before, na now e go carry am go meet im kinsmen dem, say make dem see wetin Queen May dey do o, all this one, my people. Then to come dey send message say make Queen May, make she limit the contact of all these her male clients dem because of jealousy Yul Edochie. But when he and Juju Ekwensu, when they come outside come dey dance, nobody dey tell Yul Edochie say make e limit im contact with Juju Ekwensu. Una dey see am? Say Yul Edochie, he can only do nonsense. But when dem return the favour back to am, e no dey fit collect am. E no dey fit collect am, my people. Pepper body wan kpai nigga. E don pain am say Queen May is going forward, forward, forward. In fact, beyond his imagination. E no expect am say Queen May will be the person wey be say everybody will come to love and everything. He say dem know, maybe all this nonsense e for no do am. Because una know say na enemy of progress. E no dey like make e own wife, make she dey progress. E no dey like her because I don't see any reason why this guy has been in the limelight for how many years, and he cannot even bring out his wife. Since say she has this thing for influencing, e no fit help this woman say, "Okay o, come out, you too come dey do influencing and everything." Una go know say na jealousy make her. And Queen May, maybe that time she no even mind. Since say na only her dey limelight, she no even mind. But make una see as devil now take punish her. He thought he was doing Queen May. All in secret and everything now don cast for outside. How e take dey do all the whole evil wey say e dey do. Everything now outside, my people. Jealousy, my people, wan kpai this guy. E no know wetin e wan do again. E don try tire. Say make e for see whether e go fit use tradition take shut this woman down. Even though say the elders dem too, they know the right thing. But una know say money don enter hand. Dem too, they will do as if they no dey see wetin Yul Edochie dey do. If they talk now, they go talk say it's a man's word. Say they no dey argue, abi they no dey follow man drag. But man fit come dey follow woman, dey do competition for online space. Una dey see am at times, some of this tradition is not being fair to women. Some of this tradition, like my people, e dey cheat women a lot. And the truth is, na men dey benefit most for all these wicked traditions dem. Woman is always at a serious disadvantage. Make una see now, they never even settle court case. Yul Edochie don already carry Juju Ekwensu. E don already born two children. If say na Queen May do this same thing now, internet, my people, for don catch fire. In fact, I'm sure by now this woman will not be able to even show her face. But make una see Yul Edochie, e do am finish on top am, e still dey buga on top am, still dey report this woman, dey give all the elders dem, allegedly, according to all the news wey we say we dey hear, my people. Una dey see am? Say these traditions, e no dey favour women. Na men dey advantage pass. That is why they feel that they can do anyhow. So after all, online in-laws, internet will not drag them. Na only women, internet will come outside, come drag, come drag. Una dey see am? That is why these men, my people, will not change. They will continue to dey do all the evil we say they dey do. Because they know say the society has their backing. Because they know say everything dey always favour them. Nothing dey favour women for all this tradition, evil tradition. Make una see Queen May now. Yul Edochie has moved on, but Queen May, my people, has not moved on. In the sense that she wants her divorce to be finalized before she start dey do anything we say she wan dey do. But Yul Edochie don already move on. Guy man is even flexing muscle on top am. He is seriously flexing muscle on top am. If say na Queen May do this thing wey be say e do now, the whole world for no allow this woman rest. But now wey be say na him now do am now, una see say everybody now, they no dey talk anything. Una dey see am? No wonder Queen May don talk am say she has had it to her neck, say she no dey do again. Say Yul Edochie, make e mind the business. Say because the next time like this, Yul Edochie no go like wetin she go do o. Let him know now and let him have peace. Because she and am, they no dey the same level again. Everybody knows that Queen May level don change. Yul Edochie and Queen May, they are no longer in the same level again. So make Yul Edochie, make e know this and have peace. Because e be like say guy man has not accepted reality yet. Let him know this, that he and Queen May, they no dey the same level. The earlier the better for am, so that all him busy body, chook chook eye everywhere where this woman dey go stop. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And please follow me on Facebook as Blessings Talk Blog. Thank you so much for watching.